Duro karon ang mga nagatuhaw nga paramangkutanun sa paminsarun kang mga residente kang Barangay San Pedro sa banwa kang San Jose ang nagagwa nga tubig nga may kolor dya nga berde ukon green, kapareho dya kang kolor kang sangka soft drinks. Nagagwa dya sa kilid gid lamang sa baybayun kang barangay. Ginakatingala dya karon kang mga residente, bangud solamente sa sangka porsyon gid lamang dya ang nagagwa. Matapos magbantog dya sa bilog nga barangay, karon mansigsag sanda kadya, bata kag mal-am, tanan nagabuul kang dyang tubig. Ang dyang nabuul nga tubig kolor berde, wara ti dapug kag kapareho sa tubig dagat ang anang lasa. May nagapati man nga sangka misteryoso ang dyang natabo. Nagbuul sanda kadya bilang Baranyos, basi pa lang man mag-ayad ang andang mga kasakitan. Nadiskubrihan dya kang sangka bata nga ginkilala sa kay Gerard Rubio, gilayon na dya nga ginsugid sa anang tatay. Amo ti nakita namun ang tubig ra nga green. Ti pagkita ko, nanawag ko sa duro tawo dya, kag gin-ano namun. Ginturuk namun kon ano diperensya na bala, kon may ano sa ano, diperensya sa tawo bala, kon ano dyan, kon mga igku, kon ano. Ti gintestingan namun nga imnan. Wara man ti diperensya pagkaaga, wara man ti kuon nga naglupot ang busong namun. Kaya amo to nga pagka ano, ginpatawag namun mga kagawad para maman-an bala kon ano ang ano kang ano ra bala, kang tubig ra nga amo ra nga nagwa tana ra dyan nga sa pira-pira ka tuig nga wara matabo amo ra. Daw nabali namaguhan kamo rugya. Daw namago kami nga nagtuhaw tana dya raw nga sa pira-pira ka tuig namun dya nga istar, wara mag-amo ra ang tubig nga nagwa tana nga green. Tapos sa lima ka dupa lang nga porsyon, sa iba wara man. Ti amo ra nga kadya, duro tawo dyan nga ano, naman-an da nga ano. Ti nagpaano kami kina sa mga kagawad. Magatipon karon ang mga barangay officials para maistoryahan ang mga plano. Nagpatigayon run man buul kang water sample ang MENRO kang San Jose kag ang DENR para mausisa ang posibilidad nga likido nga nagdapun sa tubig dagat. Ti daw duro na ko kadya nga daw himala dya nga klase kang ano, no, kang tubig nga nagtuhaw dya sa binit baybayon, no, dya sa Barangay San Pedro. So, amo dya kolor na, Pet, no? Kag halin kagabii, daw wara magbag-o, ano, no, ang ana nga kolor kadya. Kag may ginbuul kami kaina kadya nga for sample ni Sir Connie Yanga. So, hulatun naman natun kon ano ang anda resulta, no, sa anda pag-assess kaya pag-testing kadya nga tubig. Para sa Ko Patrol, Peter Salivar.